Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Сочире иртекен Шурӑ Олимпиадӑра ӑмӑртакансене мӗнпур чун хавалӗпе хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Грани хаҫат редакцийӗ те ав «Манӑн ача олимпиец» конкурс йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хула музейӗнче Хӗллехи Олимп ҫулӗ патне курава уҫнӑ май чысларӗҫ. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать. Наталья Колыванова «Грани» издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗнче ӗҫлеме пуҫланӑранпа иккӗмӗш уйӑх ҫеҫ-ха. Анчах та ун пултарулӑхӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрать. «Грани» редакцие вулакансем «Манӑн ача олимпиец» конкурса хӑйсен ачисен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлтерсе ҫыраллӑ ҫыру тата сӑнӳкерчӗк янӑ. Ятарлӑ комисси 30 ҫӗнтерӳҫӗне суйласа илнӗ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш шкулсем спортпа уйрӑмах туслисем шутланаҫҫӗ. Вӗсене дипломсемпе те чысланӑ. Сокол пур стадиона тата Дождь мим-театра кайма йыхрав хучӗсем панӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру вӗҫленсен пурте музейри Хӗллехи Олимп ҫулӗ патне куравпа киленчӗҫ. Унта иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчи хоккей клюшкисене, шлемсене курма ҫеҫ мар, сырса пӑхма та май пулчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика.